PNTL asegura sidadaun ida ho naran inisiál A, ne'ebé alegadamente trata ema seluk nia dokumentu ofisiál ho ilegalmente. Portavós PNTL Superintendente Xefe Polísia João Belo dos Reis hateten, polísia asegura ona sidadaun ida ho naran inisiál A, tanba alegadamente envolve atividade ilísitu iha ne'ebé hakarak trata ema seluk nia dokumentu ofisiál sira ho ilegalmente. Superintendente Xefe Polísia João Belo konta katak, hafoin polísia simu informasaun husi vítima balun, mak ekipa Servisu Investigasaun Kriminál halo kedas vijilánsia, nune'e ohin dadeer ekipa konsege asegura sidadaun ne'e iha área Taibesi. Ohin, Diresaun Nasionál Servisu Investigasaun Kriminál asegura sidadaun balun, tanba sidadaun ne'e publika informasaun katak nia bele trata dokumentu ofisiál nasaun hotu-hotu, nasaun nian hotu, sertidaun, BI, karta kondusaun, no seluk-seluk tan, ne'ebé nia bele trata. Entaun ami halo monitorizasaun, ami mós simu keixa ruma balun husi ita-nia sidadaun sira ne'ebé sente ofendidu, ka sente lakon ba hahalok ne'ebé sidadaun halo. Entaun, komesa horibainrua, ita monitoriza atividade husi sidadaun ne'e i ohin ita kaer nia iha parte Taibesi. I agora daudaun, nia iha ona ami-nia liman, ami asegura ona nia, i halo hela prosesu identifikasaun ba nia. Iha flagrante, konsidera flagrante delitu, tanba dokumentu sira ne'ebé mak nia uza lori bosok ema, hodi trata ema nia dokumentu, lansa informasaun falsu iha nia liman. Nia lansa informasaun katak liuhusi nia dokumentu sira-ne'e bele trata ho lais iha tempu badak ema selu nia husi 20 dólar ba to'o 100 dólar. Nune'e, portavós PNTL ne'e husu ba sidadaun hotu atu verifika didi'ak molok fó konfiansa ba ema balun hodi trata dokumentu ofisiál sira, nune'e labele sai vítima iha futuru. Dokumentu sira ne'ebé mak tuir loos ita-boot sira trata ne'e, liuliu dokumentu sira iha parte iha notariadu, dokumentu sira-ne'e free, balu free ne'ebá. Ne'ebé karik ema ruma oferese atu trata ita-boot nia dokumentu iha liur karik, verifika didi'ak. I husu mós ba públiku, karik ema ruma oferese an atu trata ita-nia dokumentu, la liuhusi dalan legál, informa ba ami para ami halo atuasaun. Tanba ne'e la loos, la iha broker-broker ne'e. Sidadaun hotu-hotu iha direitu ba atendimentu husi Estadu. Sidadaun hotu-hotu iha direitu atu asesu informasaun livre husi parte ne'ebé trata sira-nia dokumentu. Ne'ebé buat ruma la komprende husi ne'ebá, i depois buat ruma ne'ebé mak karik la iha regras ka la iha regulamentu ruma atu selu, lalika selu. Ne'e free atendimentu Estadu nian ba ita-boot sira. Foin polísia halo tiha atuasaun, lori kedas sidadaun ne'e ba iha Servisu Investigasaun Kriminál Nasionál Caicoli, hodi submete ba prosesu identifikasaun, no polísia asegura evidénsia balun, mak hanesan sertidaun RDTL, BI kópia balun no mós kartaun eleitorál kópia. Nune'e mós polísia halo apreensaun ba motorizada ne'ebé durante sidadaun ne'e utiliza hodi hala'o atividade ne'e. Juliana Maria, GMN.